Hoi nō reira te iwi e karanga ana ngā kaiārahi i ngā iwi mana whenua o Te Whanganui-ā-Tara kia tere tā te kāwanatanga whakatau i te raru kei waho i ngā kūaha o te Whare Pāremata i tēnei wā nei. Hei tā Ngāti Toa, me wehe ēnei ika haehae kupenga i tō rātou takiwā. Anei rā a Pohaturoa Waenga. He papakāinga te āhua o tēnei nohoanga. Engari, kei te takariri ngā iwi mana whenua. He tangata Māori i roto, ā, kāore rātou i toro atu te ringa ki te mana whenua e hāngai ana ki te kaupapa Māori, nō reira he kaupapa Pākehā ki ahau nei. E ai ki a Ngāti Toa, kei te tūkinotia rātou e te hunga porotū. Kei te mataku, ka haere te whānau ki te, ki ngā pirihimana me ngā kaunihera ki te whai āwhina, ko te whakautu, kāore e taea, kāore e taea te whakaea, kāore e taea te, te āwhina. I pātai ahau ki te heamana o Ngāti Toa Rangatira mehemea i hopukina ngā tūkinotanga o te hunga, engari, auare ake. Kei te whakahē tēnei kaiporotū i te tū o Ngāti Toa kia wātea mai te whenua i te paremata. Inā hoki ia ka hoki ki te mura o te ahi ā tērā wiki. Ki a rātou o Ngāti Toa aroha mai e te whānau kei te kua tau atu ki te pakanga mō koutou, mō tātou, wā tātou tamariki mokopuna te take. Arā hoki te whakahau o Taranaki Whānui ki a Te Karere, me whai huarahi ngā kaitōrangapū mō ngā pānga whenua a rātou kua takahinga e ngā kaiporotū. Ko Ngāti Tama, ā, e ai ki a rātou o reira, ko rātou kē te mana whenua o tēnā, o tēnā takiwā. Ā, kua whakaaetia te noho, ā, ā, a te hunga porotēhi, ā, nō reira, ka noho tonu. Kōrero tahi a mātou o Ngāti Toa me Taranaki whānui, otirā i tēnei kaupapa, ko tō rātou hiahia, ko, ko tō mātou hiahia ki te whakaputa i ō mātou ake whakaaro. Ko te pātai, ka mate, ka ora rānei te kaha o ēnei whanonga? Pohaturoa Waenga, Te Karere.